So ukuku ku Equatorial Guinea ntchito yake inali yotani? Ku Equatorial Guinea ntchito yake inali I was managing business side ya family. Okay. Ya vice president. Okay. Ngakhale kuchita kuyankhula monyadira chonje Madamu Mpinganjirawa kuti ndagwira ntchito ndi banja la vice president aku Equatorial Guinea. Banja limene akulinenali si banja wamba iyayi, ndi anthu opsa kwambiri Africa yonse ino. Ne mu video iyi ndikufuna ndikuoneseni ndingokuwuzanipo pang'ono mwina zimene madamu sananene kaya samaziwa, koma ndingokuwunikiranipo pang'ono kunena kuti kumene agwire ntchito Madamu Mpinganjira ndikoopsa chotani. Choyamba, president waku Equatorial Guinea pa dziko lonse lapansi ndi munthu amene wakhala mu office kwa nthawi yayitali kwambiri, panopa kuthamangira zaka 41 kuposa Kamuzu Banda. Anatenga kale mphamvu zimenezizi anachita kulanda. Analanda upresidentiyu kuchokera kwa ankolo awo. Atalanda paja anthu ambiri anapirikisa, anthu ambiri anaphedwa, anthu ambiri anasowesedwa. Ndekuti kumango wina iwo kumango wina amaonesesa kuti a opposition asayelekeze kuwina. Ne munthu bambo president osachita manyazi ndikutenga mwana wake yomwe zina limozi Junior, munthu amene amagwira ntchito ndi a telefoni yawo, ndikumutenga ndikumuyika maminista ambirimbiri. Anali minister of forestry and natural resources, analinso ku defense kanthawi kenakake. Kenako kumutenga ndikumuyika ngati chani vice president. Anthu amanena kuti atamuyika vice president chonje mu 2016 imo chipangisa kuti abambo akewo akazachoka iwo azakhala president wa ku Equatorial Guinea. Ndiye munthu amene yiyi amene agwira kuntchito mawu awo a Trifonia ananena kuti chani agwira ntchito kumene koko kuyambira nthawi imene yoyo mpakana akulowa mbanja kukwatirana ndi Mpinganjirawo. Ndiye munthu amene yoyo vice president wa ku Equatorial Guinea si munthu wamasewera iyayi. Ndikuuze amene yoyo anabadwa 1968, kankhana kaka ndingo kamba msangasanga. Anabadwa 1968, anapita ku France ukagera ku private kumene koko, then kupita kuti ku America kuti akapange university yake kumene kwa makaphunzira English as a second language. Kumene koko amwene amakhala ku hotel ya power ina yake. Osamavaya ku class ati kumangogula ma supercars mpaka na administrators kuchani ku invest kujanamoza kuti amwene siyani school basi zioneka kuti zanu zinayera kale. Ndi pamene no amabwerera kwawo no kukapanga chani kukapanga za ndale kukalowa kukayikidwa mmalo ndi abambo awo nanga si mwana wa big. Koma chimene chimapangisa kuti a Teodoro amene ati amati atede, chimene chawapangisa kuti aziwike dziko lonse lapansi si uyu wagwidwa kunyenga uyu iyayi. Munthu uyu anali ndi mulandu ku America, anali ndi mulandu ku Switzerland, ali ndi mulandu ku South Africa, ali ndi mulandu ku France. Koma milandu yake si ya mwana iyayi. Milandu yake si ya mwana iyayi. Milandu yake ndi ya katangale, milandu yake ndi ya money laundering. Mundimvetsetse bwinobwino apa kumene ndikupite. Munthu amene wagwira kuntchito Trifonia Mpinganjira ndi munthu amene wayimbidwa milandu yozimbayisa ndalama ndi mayiko ambiri. Ndikupaseni example. Atapita ku Brazil nthawi inaka anampeza pa ndege ndi anthu 9. Kuwasecha kuwapeza ndi mawochi wodula, kuwapeza ndi $1.4 million. Your Excellency, I'm ready with the camera. Let's go out. This is a super car.
So, mundeva mwina anapanga haya yacht ndi kukatenga rapa kumika mene momwe anapanga haya yacht imene ja 400,000 pounds. Anagula ma Lamborghini ovuta, anagula ma Bugatti, kugula Bugatti mosi kenako kuvaya so kagula ina kenako kumafuna so kuzagula so ina anthu mpaka nakumudabwa ino ndingokuuza ni example ya ndalama zimene amaononga bwana amenewa. Nthawi imene anali minister ku forestry amalandira kuti 3,000 pounds koma ndalama zimene amawaza sizamasewera iyayi. Chimene chinapangisa zoti mayiko akunja, mayiko achuma, mayiko azungu anene kuti uyu akuba ndalama za boma. Nde ngati ku UK anampanga sanction chifukwa cha kugwiritsa ntchito ndalama ngati watumidwa. Ndeye samaopa amapita pa Instagram kukayika kupanga document like life yake yonse ndi kuyika hashtag amatichani luxury living. Chodabwisa ndi chakuti ku Equatorial Guinea ko sina yankule bwino kaye za Equatorial Guinea. Ndiyambireso kachiwiri. Equatorial Guinea ndi anthu mwina 2 million basi. Ili ndi mafuta kuopsya. Amanena kuti pound for pound pa Africa pose pano dziko limene likuyenera kukhala lolemera kwambiri ndi Equatorial Guinea. Koma ndikunena panopa 70% ya anthu aku Equatorial Guinea they live below the poverty line. Amene ku Equatorial Guinea anthu amakhala muzisakasa. Ziko loti ndi mafuta ambiri. Ziko loti ndi anthu 1 million basi. Kumapezeka kuti anthu kukhala muzisakasa. Malili chani kuvutika anthu ndi kulibe freedom of speech. Ukangoyankhula mwina make ndi kuti thawako. Koma dolo kumene koko ndi kumaspenda ndalama ngati watumidwa. Okay, ndenda nina kuti ndikupaseni ma example. Ku South Africa kumene koko ali ndi ana spenda weekend ina yake weekend imozi kuspenda 10 million rands. 10 million rands on champagne, kupanga renovate manyumba, ndikugula ma Bentley, kugula amene ndi munthu wachabe. Kodi machitidwe bwana Teodoro, vice president ku Equatorial Guinea, akukumbusa ni ndani? Anapita ku France. Ku France anapita ku sunny side ya ku France. Kukagula mansion ya zipinda 50. Mansion ya 100 million pounds. 100 million pounds ni ndalama zingati kodi? Imaposa soma dollars. Si ndalama wamba. Mafana France anaitutumuka kupita kumene kuja kukasecha ndikupeza kozima luxury items zambiri mbiri. Nde adawa wa ndalama zimawabalalisa kuopsya. Akapita ku UN General Assembly kuja. Ife amalaiti manamizana. Iwo Vice President Mozi amapita kukakhala mu hotel usiku mozi $75,000. Amata kuwaza ndalama ndipo zosezo amaika pa Instagram kuti anthu aone. Amati hashtag luxury living. Anthu kumuza kutani akuvutika. Ndiye timangofuna ndikuoneseni kuti kumene watu kumene Atrifonia Benda Atrifonia Mpinganjira agwira ntchito ndi kumene koko. Munthu amene agwira nayo ntchito ndi amene yoyo. Ndipo mawu awo Atrifonia amanena kuti amawathandiza personal business. Ndiye mukaona ma video amene
nditayika apapa telefoni akujambulisa ndi golide wambirimbiri kodi golide ayikapo dzina lawo pamenepo kaya ndi kwa ndani kaya akupita kuti zina limene ayika pamenepo ndayesa kuisecha kukhala ngati ndi m'bale wawo wina wake koma sinnapezi kwenikweni kuti kodi golide uyu anachoka kuti golide wambiri woti ku Malawi ko atawupangisa zoti ya telefoni yawo akhale big mu top 1% mukhalewo amajambulitsa ndi zindalama zambirimbiri komanso anatengera kwa bwana awo iwowo samabisa iyayi nawo samayika zinthu pa social media ndipo video ili yonse imene ndikuyika apapa ndayitenga pa Facebook page yawo anayika pamene papo golide amayika pamene amajambulitsa ndi $, amajambulitsa pamene pali mu helicopter, amajambulitsa pamene padapita ku matrip ku Indonesia ndipo amakuwuzani kuti ndapita ku company anajambulitsa ndi mabig enake ya ku Peruli company ya ku Indonesia. Ine kupita pa internet ukasecha kuti company hii mapanga jani telefoni ananena kuti awama printer ndalama company ya boma ya ku Indonesia yo printer ndalama kumene koko iwo akupita kumene koko kaya makapanga ma meeting anji ndipo iwo ndi mmene sananenera kuti anakumana ndi vice president wa ku Guinea wa ku Equatorial Guinea kumene koko ndi atakumana kaya kumene koko atabwera ku Malawi contract yawo ku Indonesia itatha ndi anayitanidwa kuti apite kuchani ku Equatorial Guinea adamakakhala mu presidential mansion koma magayi a vice president munthu woti ali ndi mabillion amachita kukatenga personale ku airport Madam Mpinganjira amapita kukamenya pool limodzi exclusive access ya vice president amene wowo ndiye zonena ndi zambiri zoti ndikuoneseni ndi zambiri koma nkhani yake ndiyonena kuti munthu amene anampanga sanction ku United Kingdom munthu amene anamulanda katundu ndi ndalama chifukwa choti anaganiza kuti izi ndi zakuba ku Switzerland ndalama zambiri osati masewera munthu amene anamulanda ndalama ku America munthu amene anamulanda ndalama ku France kunena kuti iyaya mwene machulusa ndalama izi zachokera kuti munthu amene kungosecha ndege yake kupezeka ndi $1 million akupita ku Brazil ndezi kukhala ngati kuti mpakana ku France anampasa chani suspended sentence kuti akagwire jele kumene koko koma even ku South Africa koma nyumba kumene koko pakana boma la South Africa likufuna lilande ligulise lipiti chifukwa choti zanyanya integrity yawo ya a vice president aku Equatorial Guinea abwana Trifonia Mpinganjira ili low kwambiri ndi anthu odabwisa kwambiri ndizodabwisa sasa zoti kuchoka kumene koko ku Equatorial Guinea Trifonia kubwera ku Malawi ndikuzalowa m'banja ndi Thompson Mpinganjira Mpinganjira woti ayimbidwaso mulandu ndikupezeka olakwika pa milandu yakatangaleso ne kupezeka kuti seko imene ayendako kumene agwira ntchito anthu odabwisa okhaokha ndiye ndingofuna ndingokuonesani zina ndi zina zimene akhala kuyika pa internet ali ku Equatorial Guinea kumene iwo umene amakhala ku presidential palace ko mawu awo mmene a vice president akumene koko amayendesa zinjinga za moto zoopsa ma Bugatti ma Aston Martin ma helicopter ma fast boats luxury living ku population yonse ya dzikoli inali kuvutika inali kubalalika anthu akuvutika osati ngati ku Malawi kuno bora ndipo thawira lidiyambewa kumene kujako ndi makantries ambiri chakumene kujako amakonda kupanga chilichonse chikhala chopanga import
anthu akuvutika kumeneko. Sindikuziwa zoti ampinga njirawa madamuwa ali kumenekoko kaya mathandizaso anthu kumenekoko sindikuziwa. Kaya iwo akuziwa zoti munthu amene amagwira kuntchitoyo ndi woopsa chotani sindikuziwa. Sitikuziwanso zoti kodi iwowo ntchito imene amagwira kumenekoko inali ntchito yanji sitikuziwa. Sitikuziwa zoti golide amene amakhala kuyika pa intaneti pa zimulu za madollars kodi zinali za vice president, kodi ndalamazo zinali zozipeza bwanji, kodi ndalamazo zinachokera kutiko, kodi ndalamazo zinapita kutiko. Sitikuziwanso zoti kodi ntchito anasiya chifukwa chani. Sitikuziwanso extent yoti kodi iwo relationship yawo ndi ya vice president inali yotani. Mafunso ndambiri ndipo ndikanasangalala kuti achina Brian Banda amene amapanga ma exclusive interview aja atipeze kaye ifeyo ndikunena kuti kodi tingafunse mafunso wanji. Ifeyo tinayang'ana titaona koma video ya lero lini mangofuna ndikukumbuseni kuti amene wagwira nawo ntchito palibe za umulungu, palibe za umunthu, ndi pure luxury, ndi pure debauchery, ndi pure hedonism. Iye asangalale ndikuti chilichonse samabisa iyayi. Samabisa amakatenga rapper kumpasa ndalama, ali ndi hip hop label, ali ndi chani, anthu akuvutika kumuzi. All this time wera kukonzekera kuti atani alowa mboma abambo awo akamatuluka. Munthu zaka 40 ali mboma, munthu kulanda boma kuchokera kwa angolo ake. No media freedom, no civil rights, no democracy, no amwene. Ndiye ine funso langa munga ntolankhani nditonena kuti zimamveka bwanji kupita kumenekoko kagwira ntchito in good conscience ndi mtima wako mmene amayikira mavesi madampinga njira. Ineyo funso langa nditati ndakumana nawo nditakuwafunsa kuti kodi mumamva bwanji mmene munapita kumeneko ukagwira ndi amene wowo, kodi mmaziwa history yawo, kodi mmaziwa zoti iwo ndalama zamazipeza bwanji, kodi mmaziwa za milandu yawo, kodi mmaziwa zoti iwo amakonda kuzimba isa ndalama, kodi iwo mmaziwa zoti ndalamazo zimayenera kukhala za dziko lawo, kodi mmaziwa zoti ndalama zimene akugwiritsa ntchito iwo family yawoyo ndi ndalama zimene zikuyenera kukhala zachani za anthu aku Equatorial Guinea. Izizi ndi zimene ananena anthu aku America amene ananena kuti tikuganiza ifeyo kuti ndalama zimene akuseweresa bambowa ndi ndalama zimene zikuyenera kukhala za madeals achani amafuta ku Equatorial Guinea. Koma mabigiwa akuti amalesa kutani kuonesa kuti wagula mafuta ndani ku Equatorial Guinea. Amati ma oil reserves are a national secret in Equatorial Guinea. Ndiye Amalawi leloli ndikanalowa deep in the video hii koma ndimangofuna ndimenye one take ndingokupasani kachani ka preview kunena kuti wathu mpinga njira wathu amene anakwatiwa ndi munthu wa ndalama kwambiri, komanso munthu amene khoti linampeza ndi katangale mlandu wa katangale ku Malawi kuno. Anali akuchokera kunja kumene wagwira ntchito ndi munthu amene ali owopsa kwambiri Africa yonse, amene ali owopsa kwambiri ikafika nkhani ya madictator, amene ali munthu woti waononga dziko lake, amene ali munthu woti waononga chuma cha dziko lake. Munthu kuli konse kumene wapita ndikupezeka kuti akupangidwa chani, akumpanga akumusakasaka ama law enforcement officers akumeneko. Ndiye zinthu zinazi ndi zoopsa zopasa mantha. Zili ngati kuti munthu upite ku North Korea
ukagwira ntchito ndi ndani, ndi Kim Jong-un. Upite kumene koko kumakapanga manage ma resources andani family business ya Kim Jong-un. Kuchoka kumene kujaku ndikumapita kwanu ndikumakhala in good conscience. Ma Koreans mena kuvutikira, ma North Koreans osayankhula, ma North Koreans akufa ndi njala, ma North Koreans akufa ndi mphepo. Iwe ndikupita kumene kujaku ukagwira ntchito mu state house. Sindikuziwa zoti kaya amagwira ntchito yanji, koma tikuziwa zoti atachoka kumene koko ku Equatorial Guinea. Ayi madamu, zinthu zinayamba kuyenda. Koma magalimoto, koma makaa haya, koma panopa ndeyi anthu akafika pa page pawo ndekuti alandira kanthu. Uyu ukakhala kuti kwavutika mwana fizi, basi mpangeni tagi ndani Madam Trifonia. Koma ndimangofuna ndikuoneseni, ndimangofuna ndikuuzeni kuti kumene achokera iwo ndiko wops. Kumene achokera iwo sizoti kumapita munthu wamba. Kumene achokera iwo kuli anthu oti apanga zinthu. Kuli anthu oti asowetsa anthu. Kuli anthu oti asowetsa chuma cha boma. Kuli anthu oti yakufunidwa kumayiko kwa kunjako. Kuli anthu oti wops. Iwo ndikumanena kuti amene yoyo ndiye bwana wanga. Some people just avoid you for no reason. It's because your light shines so bright for their demons. Strong women do not have attitudes. They have standards and boundaries. Don't confuse the two. God removes people from your life because he heard conversations that you didn't hear. And ladies, don't forget God. A woman who prays is powerful.